这个一般都朝上的都是。看边儿的，必须要挂到这里啊。就可以。然后是这样。轮子推过来以后，可以了。啊，那我就往门板上了。刚刚都装错了是吧？很多客户都装错了。And for the spring， 上下来嘛，靠到那边。翻过来以后，那么先把这个销子对到这个穿销子的这个线，然后再去油。上油先把它搞紧了。Yeah, that's remember how I was showing you scratching. Scratch on the other side. Scratch. 搞紧以后它不来回动了，这个油层怕它动，直接把它动。Because they had to put something to keep that in. So it means the wire is not going to allow the 可以了。